Imôngo a Benue People's TV Online, Makurdi, ka mo wan wen Akaha Matthias. M tema imôngo ne vea wankwagh u sha Kwande, un u a lu u cirin ken hemen u igumor i sha Kwande la. Ityôkyaa yô, hemen u mzough u Tiv yem sha tar na Kwande, man huan ving. Ityô u Tiv i yilan u nyian hen Benue People's TV, i ve pinen or i hii man i lu je er hemen saa ve ye. Nahan kpa cii ma se za hemen yô, u vesen saa se pe man se fe mlu wou. Ka mo Honorable Fabian Tese Ikyumi Uyaga, m ngu Ormbacon, m ngu Uyav, m ngu Turan, m ngu Icongo, m ngu Ikonde, sugh Tiv. Se sugh u da van. Mbaasum. Tô, u vesen, mzough u Tiv na u hemen yô huan ving. Se yila u se pine we i hii ve i lu nahan ye. Sugh Tiv cii, sugh Matthias, sha mpine u pine la. Sugh da van. U ngu er mzough u Tiv, ka er se dugh hemen yô huan ving, kpa huan ving keng ga, ka ityôkyaa je. Sha mimi ayange Tiv zua, tema kaa er kwagh ne ki eren kwagh ne sha u ve ken i yila er ka ya na anmgbian la. Nahan i hemen u ngun u yemen u la been, u sha hemen u orvesen Engineer Edward Ujegea, u Pisu je la, ka un u Pisu. Nahan kwagh ne maa yen ken Icongo. Nahan ken Icongo ker la yange i tema i kaa er ve dugh hemen Icongo i sha Kwande. I kaa er ve dugh hemen. Nahan i va lan kwagh ne ne yô, Icongo i sha Kwande yô ka Ikura man Turan. Nahan Ikura yô hegen ne ka ve ve kôr hemen u Akawe u vesen u mzough u Tiv ne ye. Orvesen Honorable Doctor Boniface Aze Okende, ka una u ki yila er ka Secretary General u mzough u Tiv la ye, u Ikura. Nahan i kaa er tô, gba pe i lu eren kwagh ne yem sha ya na anmgbian yô, hemen ne mo yem sha Turan. Nahan ken Turan ne, ônov mba Turan utar yan ve due kwagh ne. Orvesen Doctor Akombo and Akombo due. Orvesen Doctor Raymond Anumve due. Orvesen retired CP Iorbe Ihia Ahwa due. I da lam kwagh ne ne ve kaa er ve yem ve da lam. A ci yange Tiv kaa er ve ve yem ve da lam. Nahan ve da lamen ker yô, ilyan ne kor ga. Ve lam nahan ve dugh or môm. Ye, hen, ngwa, ve lam nahan ve dugh or môm nahan ve va na. Okay. A ci u ye kaa er i da lam a lam. Nahan i dugh or môm, nahan mbagenev ve hide ijime. Ior mban cii venda u hiden ijime, kpa yange va karen dôghôô yô, orvesen Doctor Akombo and Akombo ande kaa er un ngu tamen shi orvesen ken nan da tese wan er kpa nan va gande a nan kpa nan hingir or tesen. Nahan un kera lu a tahav ga, shi tahav mbu kera kuma iyol ga, a nu kpaa vôô yô, un gema ior mba ve lu a awashima u ma i lu un Akombo ande ne cii, un gema ior mban cii un wa sha ikev i Doctor Anumve, Raymond Anumve. Nahan va van shin ve uhar. Ken ve uhar ne, orvesen Doctor CP Ihyaa man Raymond Anumve, ityô i Icongo i Baraku, kaa er ve yem ve da lam. Ve da nyôr idu, idu kor ga. Ve va tema ve kaa er, okay, hegen yô, ior uhar mban ve lam man idu kor ga yô, a er sha ngen. Ishangen i gbo a er ne, or u nan due hemen ken ishangen ne cii, ka or u ityô cii a lumun je, ve lumun ga, ve kaa er ve lumun. Yange i lu ior 11 ve haa ishangen ne ye, ityough ataratar mba shin Turan man ityough utar mba sha Ikura, kua shi mzough u TUDA, u Turan Development Association, kua shi Ikura Development Association, ior mba uhar mban ne seer sha ior mba 9, ior 11 ve haa ishangen ne ye. Ve haan yô, orvesen Doctor Raymond Anumve ka un yan ya ishangen la, vote 7 hii shin ki ityô. CP Ihyaa, orvesen CP Ihyaa, un zua ior 4. Ve lu sua ior ve her ve lam. Ter Ikwande lu her, m er ter u Piusu u ha Ikwande kpa lu her. I lan her u vesen dôghôr u ve rumun result ne ngohol ityô ne ne lan, rumun tom u i nôôn ne. Nahan ityô i icôngo tôô u vesen dôghôr u ve na Ter Ikwande. Ter Ikwande tôô un gba pe una na sha hemen u Tor Ikwande u vesen baba wam Ambrose Oter. Ka i pe i shighe ne man iyange kwagh shon man yem, man yem, man yem da huan ving ye. So, kape man kwagh la a kera za hemen ga, me lu ving se kera fa ga je ne. So, i hii man kwagh shon se mban kpa se da mough ha kwagh ne, se da ungwa kwagh shon yô. Orvesen u Kupo, president u Kupo, Professor Tar Nande, va nger sha ahumbe, shi u lamen kaan er ya i za ko, i za ha iti sha Gboko, i za ko mzough ityô iti sha Gboko yô, i da kaa er ko iyange ityô icôngo i lan kure la, kwagh la ma mi ga nahan, a gba pe a hide sha a er kwagh la ugen. Nahan kwagh shon taver se, se igun ior i sha Ikwande. Mo m ngu lamen ka sha undu u wan As u Mar u Ikwande Kim man Jime cii. Shi m ngu lamen sha undu u mo iyol yam u m lu Mar u Tiv. Shi been her kera ga m va lu vice president u igun ior, u hemen u shi orhar u igun ior sha Ikwande nahan. Ka nahan man m nenge me, ha mimi a kwagh ne ne ne, i tugh yile kpaa Aôndo gema na orumace, ishe i nengen ishôndo. Ka nahan man mo kpaa m nenge me, akaa mba ve nzughul mban mo kpaa m mough sha, m wan zwa sha kwagh ne ne ye. Nahan orvesen Professor Tar Nande va nôngo nzughul se kwagh sha u nger akaa agen a i ôron akaa a i uma a ôr ga. A ci. Okay. Sugh kpishi. Mbaasum. U nan fe ga yô, nan fa ga. Kpa u ta se iwange nyian se fa se. Ne mba nôngon, ne na se hemen u mzough Tiv. Nahan kpa shi de me pine u me, anzughul ne lu hegen nahan, ne va a mliam man ne, ne tar sha mô u ken hemen u state wase ne. Sha ci u Aôndo na se ikôr, Benue nger ijô gbing, nahan kpa or u nengen ha Benue ka or Tiv. Gomna u Benue State, Samuel Ortom ka or Tiv. Shi Tiv mba a tor, tor Tiv. Shi m fa me ne sha la kpa ne mba a tor a vesen, a lu a ungwa nahan. Sha ci u doo mbayev ve gba tôôn tindi a ikev we ve ga. Na shi ne va a mliam man nahan ne fatyô u tan sha mô ken mbavesen mban o. Kwagh u hiihii yô, se mba igun ior i za makeranta tsembelee shi i fa kwagh i kuma i yô. Gbenda ngu u se tôô ishôm a ihô a or ga. Shi kwagh u mba doon ken kwagh la cii yô, ior mba kwagh la ma ve hii lamen ve se, man se lu a zough lamen ga kpôô kpôô. Ka ior mba, ka ityô yase, ka ityô i kure kwagh la je la. Mo m ngu hen, m ngu orcôngo, m ngu orturan. Ityô i Turan zua kwagh kure. Nahan m hen me kwagh u zan iyol ha kwagh la kera ngu ga. Se mough se va a mliam man kpôô kpôô jim yô, iyange kwagh ne u eren, iyange gomna wase lu ken zende. Nahan man i lu una lu a tahav mbu shi i lu ne kure di kwagh ne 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 yô, i tor Tiv kpa sha lu a tahav mbu ne kure di nahan. Ya, se mba nengen, se nôngo, se tôô nga se za haa nahan, se za haa ya na, haa fishi na, kpa se fatyô u kohol un ga, a ci u iyange da sember hiden i zende. Kpa se gema se nenge a ortom na, Colonel Paul Hemba. Nahan se ôr un kwagh ne tsô cii, un kpaa kaa a vese shi na se tôndo zwa a vese je, una tôô kwagh ne fese fese je, una ôr gomna ungwa kwagh a kwagh ne. Tô, u nan lu eren kpa nan ngu ityôkyaa ken, ne kpa ne na or ne nenge ityôkyaa ngi. Nahan m sugh kpishi, hingen yase ityô i Tiv se fa se, ne mba a hemen wase sha Tiv, shi ne de nan se u ga, er ne lu nôngon tsung ye man ne ne se nahan. So m sugh kpishi u da van hen ityô ki Benue People's TV Online Makurdi. Ityô kape se koso imôngo a Benue People's TV nyian je ne. De hungul yan ikar a vese ga cii, u nyôr YouTube nahan, man u cheke Benue People's TV, u kighir di wan kighir u nyian u i nger subscribe la u ya ikar a vese, hanma shighe u zuan a kwagh mba se lu nan u nahan. De hungur nen ga, ka mo wan wen Kanha Mathias, m sugh ne cii.